الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wara taringandanon cu kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jura. Lenki tenenŋe ɲani annabi ɲaxe 22. Hijiriya nga 1444. A gemu octobre xason 17, 2022. O ga taxu ke siyonu 11 jaabinden kama, walla 12. Na Allah ɲaga jalla fi ulahu. A na misilimon purun nema ŋiɲen ŋure gelli baba Adama ma lenki dan ke kota. Be ga nema ŋa a na jidi, be ga nemantana a na boga kamma. Na wasunton caga jama ni sellandi, na saha ɲaŋi da, na afiya kini a ti Allah horomanda barake. Na kasoran gomma gandi ni sagandi katti korunŋa ti Allah sembenda kudura. Na xarlemon no talibu ŋarjaxa tuwaxu mun na hande ni hijibun timmandi. I xaranŋu ŋa na duguta yelli Allah na bire moxonne ndo di da Allah nto di jarabi Allah nta xota taxo diya. Na gunnelle ŋo terano ŋa ni wasa ni tanga warjaxen po senne halale a ho barakinte. Arna taxo diya haju mundana su. Be ga saha murunu ba yaxari mundana, lem mundana, kompo mundana, wisa mundana, egijame mundana. Perimmu e peremi mundana, anda mugude. Yelli Allah gana su, su, su ne wonji na su, su timmandi. Ho gado di wawu liti yelli Allah gana mpammi ke jaranda. Ti Allah hankanda kudurana wo yinum putu saha kamma, wase kamma. Noye kamma yello sirugana Allah ni fane gafe. Ngana girno kesi o hana be ga yere. O gada kesi o kebe jaabi ken kota xeke. Ke fatawa danginta o gada xeye kebe kibaren ko. Yaxare kebe gati kinen fati, a da kanun toxo Bamako, a da kanun toxo Xayi. I da xeye ke taxandi moxo be, ama xawa i ga taxandini kundun ŋa, nda simmaxa kirun ŋa kesi o keyi, bawo ama dalla. Ke fatawa danginteyan. Yo, manxanŋen mogu do yaxare ke kesi o mbatten ŋa. Manxanŋen mogu do yaxare ke kesi o mbatten ŋa, mon kanu amma xa daga ɲa gajanŋen ŋa. Sere hana be ga da message ŋaro i fatawanu ŋa teringe, a kaman toxo Sonxono a ti modi, i faba hay ke kundu. I da ke message terinka, i faba xeyen ni ke, anna du i faba da. Xa yaxare ŋa da ko moxo be, a ma ɲa kundu ŋa de, antu a xunna ɲa kendi. Sere tana din xiri, na message ŋar liwono kuy, nanti yaxare ke ga da ko moxo be, a ɲa kundu ɲa jo. I kalla i gilliya, o su kalla o gilliya, i ma kanu kusu qima ni taxandi. Ene ɲa kundu wata, ke bane, yaxare kebe ga kaccenŋa, kenna Dakaro nga ŋutu, ke bane na kanu ŋutu, i ma kanu kusu kahumey ni qima, nan tora kanu kusu gaga a qima ni ke xorna taxandi kemmaɲa. Yaxare ke meti, i butte ɲa mogu, i ga dadiga ngabe gabe ke su ko, xa i muri hoɲi ke si o kedi, ku do a tan, nanti xeyen xara wa taxandini filloy ba. Wo i da xeye ke taxandi tafana, illa taxandini tafilla. Masha Allah, la quwwata illa billah. Yogonu tewo siri, yaxare ke maxa, i butu siri, yaxare ke maxa, ma fonun ti, kubenu ga da xeye ke taxandi, nke ga ɲa moxo moxo, lanta kun xeye taxande ngirindini, bo a ga ɲa moxo su, nke a wa ɲini, nke da arabu mbane ya xara, kunda araben xara, na faransen xara, ila axiri ma, katta digame lagaru be a ga da ko. Aljawab, nga ho be konno jaabe nga yere, Fofana, kenni xorna duroxoto, o kuranta ɲana tonko nanoyi, xibaru benu gana wareme. Man nora ganta ɲana tonko, parce que ko ma tawe. O nta dono. O hetu jujuwa. O ga kitini xanaxa. O kuna kesi o kiya jabini tan. A ɲeme. Xa nanti o gana kesi won jabi, sere nanti a gara ko moxo be kundu he kunduwani. O ra wacini ko tongono ko ngarana. O kuda xe ke taxandi de, o gada hobe ku ke yaxare xeyen xibare, o ti Fofana be go maxa, taxenta yimme kenna, xe ni bo yaxulda ro yigon naxa. Kubenu gada xeyen taxandi lanta tini i xeyen ma gemo, taxandi kam moxo ntatu, lanta tini i xeyen ma gemo. Xa xa gana toxo me kutande ke, ke tongono, ke gar na gara, ke moxo be kundum be, ngiranta ken tongunda gare, mbakka me ya, bawoni ntano. Bon beti juju, juju nge nga na ɲi haraga ntano, xa gana xa moxon cagandi rawatini kari, tongun ta maxa kari, tongun na kari, parce que ken ni juju ɲa, nge ti juju. Nge na question ku bane ya jabini. Nta sere su obligé nanti an ni jabe ŋutu. Donc ke ke na xura, soxiye be ga na ro xa na xa xa xiba difficulté, o ra nta tongunda garen tunu sakko na kata konno. Nga hillani be konno, o na duroxoto, question nga na i rini. An kaman ga butu moxo wo moxo, ke siyonu ku ritu xo a ga ɲa moxo be ya. Nta xa do ke yaxare baane ke ta de. An ke nga tu hoho konne ma hataji, maxa kono kuda, bo kuda xo somanuwa, lagaru ɲano yi de, xo na xo somanuwa, o soman digamunuwa. An ga da ko moxo be jo, o na konno kundu ɲayi, xo sasan paga da ko, nan tanke muri honniya, xeyere wa taxandini ta hillo ba. An ga xebbe ke baane, na ti moxo siri, xeyere wa taxandini ta hillo ke. I ga na xeyen taxandi a ma gemu, i sage na i ya na taxandi ta hillo, walla i da xeyen taxandi i duguta, na buri kurumata na ri hure ɲa na bureni, a ra wa taxandini ta hillo, mi da xeyen taxandi i mungudo sere i ma rondi xeyen di, a ra, an xawa nan lo, i ra wa sagene xeyen ŋa ta hillo, xa an ga da kebe su détail kundu nke da, hari ke ɲa me sasinu kuyi me gabo, nke mi su jaabi yo. An da golle moxon pamu. O na duroxoto ken karay. O na me dema ken karay siri. An na golle ke ko, xo moxo be gan, xo a ga ɲa moxo be jo. An ga nta munda hohon koni maxa be roy. An da golle moxon pamu. Surtout xeyen xibare. Xeyen xibare. Amma ri, ke haga ɲa problème ŋa yaxare ke do i soron naxa. Ke be gan kayfinte ke yaxare dangi ke siwoy. O ga da xebe taxandi a xa, o ma har ke xeye ke taxandi a kota o doxowa. O ga taxara sere be da me sasi ŋa royi, nanti sere go fati londo asdandi, da xalisi liti, i da xeyen taxandi, nda ta hana ŋa mati xeyen taxandi ma gemo wa ba, a xo nenda kanu yogonu pirti parta ila axirihi, yo mun da karama na xeye ke taxandi kata mexen tummu, i hay taxuno i ginduku. Na simma ke ma dalla burde, a ga kilunŋa ke xeyedi, a kotan paga tewo. Nga ti yigon na mulle. Ke taxande nga moxo be, nan tampay taxunuwa, an gindu kunna taxandi karama katta mexen tummu. Nke xa da ma hateme xe taxandi xibare. An me sa segini na li hala sudi an gen duwaxun day. Xa kilunŋa genda gendi game. An ga tu maxa yille katta xeye ke na taxandi. O da jaraga do sanaxa, o maxa yille kattay. Nga da dan ken ke si worondi fatawa ke di kota be. Yaxarun da be sa sin xeyinŋa, yaxaru kunan pakka toxo. I to maxa ko xa, yalla ko tana ko banta kenda, anti ku yaxaru dangi xibare, nan dilla wa ke muɲini, nan tinta ke hiccana, nan tinta ke belenxunu, masaxay. Fure ke yaqqendin telefo, a do yaxare tana, nanti kulla same sere be ga da ke keso berinke, i kumma sere ɲamari, a na ke yigo xeyen xibare berinke. I do sere su ma hateme xeyen xibare. Kondi ntirindi ke kesi woy. Nti xa xibare ke ke ɲani ba. I ti xibare ke yani kat. Xa i la same ya konda ke kiɲinke. I kundo sere ma hateme yi. Nanti na jaga nan tirindi ke xeye taxandi moxo. Sere be ga da du wara ke du wara yimme be ga ri ntirindi ke. I ntatu. Awa, nta kama message nu. Mi buru xade. Ndi xey katti, ndi xey katti ya. I di terinka. I ti korato nu sere be ga ni. Awa, ndi ke ta ke, xa ga xa koratonu sere be ga ni, il faut ngello fatawa noxondi ya, na ke bangandi, soron nan pate du wara yimma xunŋa, xa maxa xeye berinŋa nan tinna taxandi, xeye be, xeye gumu, a xa do xeye gumu mahatay. An na famba, masha Allah la quwwata illa billah, i ti non, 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 hari nga ma sagay, awa se. Ni ga kayfi, xo digame ke ga na saha, nanti kelemi na da ke xeye riti kattoyi, a na di ma hatay, n kayfi ke siri, nga talla n kayfi hobey, nga ti xonda ɲille sagene fatawa key, nanti limina ke gollen ma gemu, i ga ti ay awase, la sameyene. Ke di n talla n kayfi, ndi banta ɲille, yigo keme sasunu ku xeyni kattay. A da xey kattay, awa tangara keso beri modinŋa, ke xeye xibare, yaxarunti kundo sere ma hateme, nantana jaga nan tirindi ke xeye, xa maxa ɲa, xa gani keso litini, xa do soro nan patay, i gonti, ok, c'est pas grave, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, ɲana kundu way. Keta kayfin na minna kudi, i go ke na du xey, a ga na ga da du xeyya, kuma xey, kayfin da yere ba. Nga tinna ɲilli go gi xibaru korno fatawa noxo, nan ta golle ma gemu, yaxaru hugo ti ay awase, na maxa yille sagenay, xo ke xa heti kayfinŋa. O ga yilla konno i go ke da ŋani, nanti, yaxaru kuti kumman xey, a maxa hoho saxa kama, a ta awase. Keta kuyinu sikki, kandi xan kayfindi hune ŋa yere. A xa yimme na haye. Gella gane ke garno hakkile. Maxa du karawandi xeye da nga beru noyi, sere ma tan na xeye taxandi, sere man xeyoyi. Ke yaxare be kundu sasa kundo ha message n kamma, a ɲi ga trompe wo, a da message nu ku xey kattin ke i ta hana ŋa mpiri be ɲe, muta maxa. Na ke soyonu ku sagandi katta, ndi xa maxin toro, ndi nta jabindini privé. A ti modi yampi maxa, komi nke moxo, maxin pay kunu pay ke dire, moxo moxo to, ndaranti ma, nti gida ɲaxare yampi maxa. Sakka a ra wa ɲeni, amma xa daga ɲangara wincarna, nimisi nta ɲampi maxa, nta ɲilli xene kata lemunu kuwa. O da jaabe ke riti. Donc, ken bire kite, masha Allah, la quwwata illa billahi, xibaare ke ri ɲa kundu sasa. A ga ɲa kundu sasa, o da bangandi nanti yaxare ke takken ta yi me da xeyendi. Kumenu ga da xeye ke taxandi, o mi xeye nguruja. Lawa kalla, o ti gelli xibaare nga na ɲi xo yaxare nga da ko moxo be ya. A na xo mpaga bugu xa maxa kundu. Nan ke lada, nan ke diga moxo, nan ke tu lagana ke di golle men ta xo tayo. Nga tini an ga da hinko moxo be ya lagane kundu ɲa yi. E moxo maxa, je suis parti, je suis très loin. Demuna, bu yagga, ndalla ndaga, Alla nta xilla gana o. Bawo a wureni gella nga da hinin ko moxo be kundu nga heti tan, xalas, mange si o ɲaari. Maxa xeye nguruja de. Maxa xeye nguruja, ndiga mutintu a xun pakke ɲa wa saniya, nga hillandi be konno. O da mundu a xini kuda yaxare ke do i kina sorondo i xabilan coro, i na an pame maxa. Nta munda fitina mbogutin cabunga. Tonŋu, xadan ke xe taxande matawen ta seda. Kate, nga xa debe ke sorontu, mbaga xa debe ke tabane muhadara, xa debe ke debugumaxun do alimamaxun cuna, debugumaxun do modaxun cuna, xabila bane ke a maxa. A na mugu de, nta xadan ke fitina seda, xa komi nga de yaxare ke si won jaabi, ke ɲa hagale fitina ke tallan kumunu, nda xa ɲagati Alla yi. A xa ɲampame maxa. Nke na munda fitina ɲankaratin toxo. Nta munda fitina nan bugutin toxo. Hara ga na yi, yaxare ke ga da hinin ko moxo be kundun ga heti. O da xa ɲagati Alla xa nan muɲi, a xa nan cabari. Golle ke maxa tallan xoti. An da mugu de. O be gani, awa, ngati xa nan muɲi, xa nan cabari, parce que o nta munda golle ke na fitina na mbogutin toxo ŋa. Wa saniya, ga higandi be konno. Hinu benu ga ra waxa demana, ke xibare, xa na wara, xa na ɲampame maxa, xa na muɲi, xa na tunanti, xa fure ke gille xay, ke ɲan xoro hoho hina. Wa saniyan, hillandi be ngati xa ɲampa yaxare ke maxa, xa ɲampame maxa, masha Allah, la quwwata illa billahi. Alla wa yampaye munda yampana ɲani. Sikkandi, yampayen tuga donni yampaye, naxatandi, o maxa jaragi, o maxa ka, o maxa diga muru, o maxa xeye nguruja. Wa khamisa, karagandi, yaxare ɲani. Saro nan ni haqqi toxo, sara sire gine, awa jongini, yaxare do yigonta bana. Wa sadisan, sabu tumundi be ga xa de mana yampaye ke xa na muɲam, yampaye ke nan ne waxa kamma, Alla watu, nanti xa ma ɲangi xe taxanden di, gella gare kundu ɲa gani, Alla ga tu nanti xa ma ɲangi, xa wa, xa watu nanti xa ma ɲangi, xa mun gayi, xalas, kebe ga Alla bangi yan xoto. Xotana be nga konna xa da kebe nta gilli ɲana. Yo, ken. Wa su'alu thani, ken ke so hillandi ŋa, i ka go ɲaxare ɲan jidi. Ga jidi, kine ke na xanu, nanti walle me ke toxorana sere tana yi. Yaxare ke ken da xanu, i na toxora sere tana yi. Ma kine ke an da xanu ke taba, i na toxora sere tana yi ba. A da toxora ken ŋa, yaxen ti ke ɲa xanu i na toxora i me ɲange ɲa yi ken ga fati. Ken da ɲi kunda toxo banen tuppa, i da toxo hanan tuppa torondi sasa. Yala humma i da toxo ke haraxunu ba. Na toxo kebe i ga ɲa munda na ra, i na ken toxo tuppa torondi. Toxo bane kebe tuppa toxon, a toron noxondi. I na ken toxo wara, i na toxo hillandi ke tuppa torondi, i na saga xilli ken ŋa. I la hanje wa bo immanciye maɲa. Yaxare ke ma dalla ga sare kuto kudo immanciye nga ɲana. I na jabe ngita al jawab. O na ti jabe ŋa, barakallahu lakum fil mawhubi wa shakartum li wahiba. Ay na barake ra ga sare honŋa, yelli xa ga na kuyindana mamana nu wara ya gani Allah. Na barake ru musulmon lemmun ŋa, lempinge xotu benu ay na ne wondi da wa thaniya. Nga hillandi be kono, toxo hana kebe xa ga ra tuppa diyana ke torondi. A ga na yi toxo sire ɲa gani. Basun dayi, xa ra toxo kundu ke tanta. Insha Allah, windo sahangadi, sare ɲana. Xanda lemme tana gita, xana toxora, ke toxo bane. Gilli xana ti xana toxo ke yilla, xana ɲille toxo tana tuppana torondi. Nanta toxo ɲana ke ya, ke toxo bane. Basun dayi de. Da dugo toron dirni. Xibare ke ɲi xo a ga la hinja xa sini a honne, a ga ɲa xo a ga la ibitani ɲa xo ɲa kane. Xo ga da toxo tuppa torondi. Na ɲille toxo tana tuppana torondi. Dugo toron di a ti basun dayi. A ti Seydina Ali, radiyallahu anhu wa ardahu, a kagu ɲaxaren care, a kagu ɲaxaren ga teri, Ummuna Fatima Zahra, annabi le ɲaxaren ga teri, sallallahu alayhi wa sallam, naro annabi yayi. Fatima da ken radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, a dara toxora Harb, annabi tana toxo ke haraw, a ra toxo ke haraw. Iyo, n ke dogotoro, n ke taranti fete tiximane harb, xo ke nga xo toxo sire ga hete siri, harbu wure ni xo gajaŋe ɲa, gajaŋe. Mane kiyani ba, Nabi ga tana toxo ke haraxu na toxo marayi ba, non, non, a ti, non, non. A ti hari ke nga heti, ke hendan be basu sunday, a na toxo xana toxo ke haraxu, basu sunday. Dogotoro nti basu sunday. A ga na toxo ke haraxunu, xa na toxo tana rayi. Iyo, n ke ke ɲi tini a ga na ɲi toxo bure, xa ga na toxo ke be rayi, toxo bure ga nday. C'est pas la peine. Xa ke ta ga na, xa ga munda ga na toxo ra ke ɲi, surtout i manci, i ma ɲa hina. A ga ra wa haraxunu. Wa, c'est vrai que hadisu li, Annabi da soro yogonu toxonu n paraxu. Xa ni n ke maxa xo kun toxonu kuni xo toxo buru ɲa yi, a ga ri toxonu lagani haraxu. Iyo. والسؤال الثالث, ke hay ke su wa sikkandi. إذا قدم للإمام في صلاة الجنازة من يشك في إسلامه فماذا يصنع؟ I ga na sere kanda hure, i da ri nanti almamin nan jalli tay. Almamin nan jallay, sere kara, i ti almamin nan jallay. Almamin cikkanten ŋa kaman silamaxundi, ma silami ni ma silami he. Almamin cikkanten ŋa. An xawa ke ɲaana kammo. الجواب, o na tandangani jaabe ŋa yere, na wari Uthaymin fatawa ni rahimahullah. Nanti, أن الإمام يصلي عليه. Almamin jallinariya. لأن الأصل أن المسلم باق على إسلامه. A ti bo lasilingani kebe, silami, a ni silamaxu ɲa kamma. Silami n genni silami ɲa yi, lasilin ni kiyai. Nanti wacca silami he, a bugu silamaxundiya, a ro kafiraxu ɲa di, ke ra nta tuyina ga nta ti dalile. الأصل بقاء ما كان على ما كان عليه. Misilime ɲani, o ku toxo misilimaxu ke ya kamma, ma danxanaxu ŋalli bire be nanti silami heti, ken di ma keta, o na wase salli nay. A ga xo, an da salli hanan jalli, man duguta lew, manga salamu aleykum ɲana, an duguta halle, sikkan kusaranŋa. Ma salle ke timme ba, ma ma timme ba, yeron kuni fofo ntan jalle ke daga mbaju. Bawo an ga bakka salle ke di haqqati be, danxanaxu ɲana maxa nantan jalle ke timme, an bogu salle ke danxanaxu ɲa kamma. Hi halle sikka langa, sikka, a ra nta ɲana sabu ŋa danxanaxu na girindi. اليقين لا يزال بالشك, usulu ŋumunda ke ko. I ga na i do sere ga na ri katta ŋa hure, nanti xa n jallay, an cikkanten ŋa silamaxu ɲa di, an xa na silaminde be ɲa, hure ke na silaminde be ɲa, an pay sallina ya, maxa giran cikka, maxa giran danxanaxun kamma katta sikka ŋa إلا بالدليل. Xa ga nta Uthaymin rahimahullah, a ti xa ga nta duwan ŋembire, an ga ne duwan ŋa da salle ke noxondi, an na qaydullah, an na ti, اللهم إن كان مؤمنا فاغفر له وارحمه. Allah ke hure. Allah gella ga ne silami ɲa ga ne. An na yan bamaxa, an ga ne duwa ŋa, an na sharti lay, an na xaro, an na qaydu lay. Ma ke moxo de. Iyo. Nanti xadi na tirindi xadi, bon, a ni sallini ba. Bon, i gol kunta ma hataji ke ŋa, ken xa noxo na ɲagandi ya buru, ken noxo na ɲagandi التعطل في الدين. Misilimin de be ɲani, sere su ga na kara, danxanaxu ga nto maxa, nanti silami heti, o n jallay. Danxanaxu ŋo maxa, nanti silami ɲani, o n jallay. Sikka ɲago maxa, nanti silami ɲani ba, ma silami he, o n jallay. Danxanaxu ŋa na kite, nanti ke bogu silamaxundiya, o maxa sallay, ken bire ke da bawo, danxanaxu ɲalli. وثانيا, ŋa hillandi be konno, ke tuwana kunni Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala, n ga na jaabe, n ga na Usaymin ken jaabe ŋari masala be kamma, a xusani lampundi nan daga jagana. A ga di masala ŋa na ra ŋa na jagana. An na kitabu mpayi. An xa ra ga haqqin ne kebe da. An na jagan den dabari. Xa masala ga xoti nan xoti nan xoti moxo moxo. N ga na Usaymin ken digame ŋari. N ga na Usaymin jaabe ŋari. Rahimahullah. A na kurasi ɲa bakki ŋa nan di keta ke masala ke. Hari ŋa maxa mundu. Fo be ga da ken cabu. Masha Allah la quwwata illa billahi. N caxunten ŋa ke goy buru, Usaymin. Ay toxo nanti masaxu tuwana kutu ŋa de. N caxunten ŋa ke goy buru. A do a fahmiyen gaboyen da ŋa ni buru. A da digamun newoye. Usaymin ni diga moxo maxoto. A digamun pahamunden maxoto. A do hikma be ga Usaymin wi, fatawalun karando, jabun karanga, a ran talaga mini. وإنصافه في الجواب. A do terengontaxu be ga maxa jaben di, mas'alan di, a do majabi kutu ŋa na me soxi. Terengontaxu be ga maxa katta majabi kutu kuyi, a ran darno haxire. Yogoni ku mas'ala be ga na daga timini gi killen ŋa ta, xalas. I dan ken ga da me soxi a ɲeme. Ke ga na ga na hay Saudi ŋo ku, i do mali gan ko na me soxi, seren na Fatiha xara bange ndi almami mpalle. An ga tu Maliki ma jaabinto nta xaranŋa, almami ŋa na bange noxu be o nta xaranŋa, xallu jaabi ولو سكت إمامه رحمه الله. Hari almami ŋa na kuru a bange ɲagani, an nta xara. A xa sawrinke ku mazhabi an xaranŋa. Xa n ga kiɲe Useymin kitaaben ŋa yere, Sharhul Mumti'i ke, a ga da kona dalilun ko, sawrinkon ga dalilun benu kamma, nan ta na Fatiha ken baane xaranŋa, almamin palle bangayen di, a yilla konno nan ti xayna tension, benu ga ti an nta Fatiha xaranŋa bangayen di, dalilu xoto ɲani xa maxa, n ba kawa yiran xunne. Ko tolongontaxun jina ɲani. وهكذا. نعم. والسؤال الرابع, ke yani question naxatandin ŋa, a ti haba xoro, aw yunga 80 sine. Wacca do a ma selle, tanu kuda watu min na rondi min na bagandi, a dara traité ŋutu geli 2007, ken bire i ke wa Afrique, i ma daga France. An da famu ba, a di kartan kini i me njanŋe ɲa yi, ken na xasilun bagandi, a ni xe kartay. Ken me njanŋe ga la traité, a ga daga na kara, woli ya na kartan cagi fabay, a ga yilla kinni, sere tana yi ma ta haba tugun nere me ɲa ba. Ken da 10000 euro ga baka xalisi ken. I ha me njanŋe ke di faba xirna xibaren kada. Ti wacca keta ke i faballi, i ga da kartan toxo sere be maxa, a da 10000 euro i ga baka xalisi. Wacca i faballi France, ka be gi maxa i ni ka ke gaga, i na qima, i na gaga. I ni haba xalisi ke saga ya ga ni 10000 euro. I faba ti ay. Tuganden ta ken. A ga da kartan toxo sere be maxa. Ken ɲa da xasinu ɲiga, ken ɲa n xawa na tuga. Awa, a ti ken noxo di ken kama ɲimme fati yimme du. I ya wa me ɲaŋe ke, a ga daga na France xadi, a yille kartan toxo sere tana maxa, a gidare me. Sere, karta ke ga toxo sere hana ke be maxa, a ra ken toxo yimme ɲaŋe ɲa maxa. Ken da 10000 euro sampa xalisi ken. A ga daga na kara ta hillandin ŋa, woli yo na karta ke kini hungume ke xadi, walla soro ken be de, a da kartan kini gidare me ɲa yi, ken xa da 7000 euro a taxidi. Ken palle ke da i haba giri karari, a da karta ke wuti maxa. Sere hana be ga da xalisi ke ga, ken fati France no. A ma ni ga do hoho tuga xalisi ke. Xa ke sere hillandi wa hinna birene. Wata question be gi maxa, i nti haba kallen na tana, a ri ni haba wuyunta lamputu. Xallanta ɲa i haba ganta kota be, droit ŋi maxa i n cigiro tambo ke ba, a ga ne droit ŋi maxa i na ko tammunu. I haba me ɲaŋe ke ba, walla kume ga da xalisi ke katu. Aljawab. O na ti jaabi ay na saha ɲa xirsenda. Na sagidu maxa na toron loxo na hotallanka huyundo saha ŋa Alla be ga di xorondi, a ri no xa xorondi. Xirsa xundi kanŋe ɲa se. A na ɲini Alla kutoyen loxo. A na ɲini Alla mbatten loxo xirisu, xirise be Alla ga da xeerin xana da xoni. Fonnan xayin kalle ɲa kanun denni. Alla kutoyen cona fonnan xaya xuɲa. وثانيا, n ga hillandi be konno. A ga haba farati de, faba xunni haqitu. Man na ga da kartan doxi me ɲaŋe ɲa maxa. Carte bule muma. Ken toxo me ɲaŋe maxa. Gelli an ga ti, hara ga na an ga ti a ga traité ni haqqati be, an ken ta Faransi. Allo halle Faransi, a di me ɲaŋen xilli, a na kartan kinan ŋa. Xa haga da kartan kini me ɲaŋe, ke ɲaŋe ke ga yilla kini haba tugun nere me, a na ma sara ga habay, yonta ga ken dan ke toxontu. A ga haba galle ke a toxondi faratiye. An ga la traité, an kartan toxon ɲimme soro maxa. Xa nan kartan toxon me ɲaŋe maxa na burin xibare ɲani. Xirsa xunni fakki toxo, haba xunni fakki toxo, a farati. Xa a ga da kini, a ga da kini me ɲaŋe kebe, ken ga yi daga na kara. Ken xa ga yilla toxo sere tana maxa. Ama kona ga haba da. Ndaxa ken xalle ke toxo du, ken xalle hiyan dangi faratiye. وثانيا, وثالثا, n ga sikkandi be konno, xa haba me ɲaŋe ke an tugandini. Kebe ga da xalisi ke yiga, sere fana ge do fillandi ke, xa habanta kun tammunu, xa ganta kun tammunu, xa kunna xa haba me ɲaŋe ke a tammunu, xa haba ga da kartan kini kebe jo, xa kunna ke, ga da xonu ke ta xa na ku banu tambu, xallu jabi رحمه الله. وبإيداعها. Xalihanda na ŋa xalihe hon tugana. A ga na daga xalihe hon xaliha. وإن بسفر. Hara ga ni sa hari en noxo ɲa di. لغير زوجة. A ga na daga xaliha sere tana a yaqqen pe. وأمة, a da komo yaxaren pe. Sere ga na ho xaliha ŋa sasa. An xa gusa daga xaliha sere tana yi. Amma xaliha ɲimme yaqqe. Komo yaxare ga maxa, an ma xaliha ke ŋa na, an ga na xaliha sere tana yi, hara kaba ŋa ne dunden ŋe ɲa yi, a ga na perdi xallu jaabi, an na tugana, اعتيد بذلك, i ga na ke ɲa ladan. إلا لعورة حدثت أو لسفر عند عجز الرد. Sere ga na ho xaliha ŋa, an ga na ɲa, an xa ga na xaliha na sere be yi. An na xaliha na an ɲaxe, walla an komo yaxare, komo yaxare ga na ɲa maxa. An ga na xaliha ku tana yi, amma sara xaliho hogume ke yi, a ga na bono an na tugana. A xa ku ŋo xa habawo, ku soro hilli su kebe ga fati, kebe ga bire, pakille menta xa dina, xa haba be ɲaŋe kere. Konta na kartan kini ku bano. Surtout ta hillandi ke. Wandi kartan da toxo sere hana maxa. A taxu 10 000 euros ni. An ke na yille ken karta toxo sere tana maxa xadi. Karta gume ke soro ŋa no, Alla yi me wa birene. An ga bati ha i go wacca, keta ke mbarni kara. Ndan ke sere hana di ɲagundi ya, keta wacca karta ke na toxo ko maxa. An ke daga kini sere tana yi. Gelli xa haba ga na yampa, a ga ma yampa, a ga na ya tambunu. Gelli xa yimme ga na yampa, xa haba ga nta kota be arna lato. Xa ga ma yampa, karta gume kede, xa haba ga da kartan kini kede, xa da ke ɲa tambunu. Ku banu nda ti wacca, xa da karta ɲa kini, a ga ra mani kol. A ga ma wo kini ya, ho honta xa dina xa. Xalasi golle moxo ŋa ɲeme, ga da xanu keta xa haba xa na kun tambunu, xa kun na ri xa haba saga. Xa ho honta xa kunno kunna. Diga be Muhammadu ni ke ɲa. والسؤال الخامس, ke yani ke so karga. والسؤال الخامس, ke so kargandi. A ti na duwawu ɲa moxo. I yani ma ti ma, i yani ma re lagaren ŋa ba, i ma jonŋa yaxaru ɲa yi. Loxo ɲa ndangi kamma buru i kandi. Ho ho xa ma ken cabu. Fuwanti maxa fuqaru ɲa ni ya. I na sa harran xayidi. I wa gori ɲaŋa xane ne garen gabanten. Xalisi yanta sabatini kitten. I da duwawu mundo yi. Ay toxo nan dimini homono nda nan xayide ay. I ga na ho ho kita i simmene i kore, i yaxe, i soro benu ga halle. Xa ke su malgré tout ça, xalisi ma sabate kitten de. I da duwawu mundo yi. I di passeport on xarondi, na nationalité Espagne, Espagne nationalité mundu. Hay katta Sine mi jaabi. I da duwawu mundo yi kundu kundu hay Allemagne. I ma golli sahabante kita non xay. O na Alla ɲaagi de passeport ke na mbogu. I na golli sahabante kita. Loxoye be gidi a xinun kamma, ngiri kamma. An bogi kamma. I la hina yaxare xa mundu, yaxarin pillandi, i ne gale ɲaxare, yaxare ke ti wiye munda, xa butten xoore ɲani buru. I wa duwawu muru noyi, ma butti xoore ke ma raho bakay, a do i ne ga ma ti ne ga walla haba tugunne, ken na maxa bara. Al jawab. O na tandangani jaabe ŋa Alla kome. Axi. O duwandanda ŋa xinunda. Ne woye ŋa Alla maxa gabe, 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 ken xa yi me hajunta haray. Yalla ga na kino danŋa. Xota ŋuruginda nan ni Alla. Arno xotandan xota ŋurugi. Ke, an ga da passeport be rondi. Yelli arna bagandanda jowoye kamma yelli gantan kuma. Sere gabe farati ken do soro kudi. Nationalité ke. An na mundunu an na kita. Alle man, alle mun ga hedonu labare. Soron ba maxa Espagne tammani me Sine. Espagne mukun carte ke hayma. Soron ba maxa France tammani me tannagate Sine. Sesuru ɲa hayma. Yonki bane ma garanti. Watte wadi, xoroye wadi. Arna la to kalle wadi. Lemunu pay kalla do jingille. Hono hay kalla sura xumma ga do kason. Hono hay kalla saharandi giri girranga ma kiɲe kiɲera. Et pourtant yogonu habanu. I ga sarni haqqati be. Yogonu haba Europe. Nga dan kay tunun gina. Nationalité mundu. Alle mun ga na sare hari kara. Anni kay tunun labari. Ella nga na golli sire ga kita golli sabatinde. Nabure be an ga mundunu yella Alla na barake ray. An ga da duwan bo be xey a jofoyi, arna wujunu, wujunu, wujunu caganga. Ti Alla barakendo, Alla horomanga wa saniya. Nga hillandi be konnan. Naburen cabati mbalaxu kitten. Sabu benu. Naburen ganta sabatini seren kittendi. Ande mugu de, ntaran kenga keta, mpay do ko a suway keta. Aro tuwaxu ɲana moxo yo, na tuwaxu nketa keta xote ɲayi. Na sabati an toxo maxa golle, na xuna tanga. Ken xoten ni de xa kebe gan xoton tayi. An toxo maxa. Qur'ana hafiji be di Qur'ana nga burni. Aro ke ɲan de, a maga bo. Anna fama sakkanto dan ke kiye. Naburen cabati mbalaxu sabunu benu. Naburen ganta sabati kitten noxondi sabu hana kasratul mauna. A gani an ga malli ken gabe ngan. Sere be feren gabe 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 ɲaganayi. Na barata sikanke maxa de, an feren gabe ɲani wo. Wa thaniyan, sabu hillandi be naburen ganta sikiten noxondi albinawu tagande. An naburen ga na gabona, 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 gabo, an ga nan kittello taganden di. Naburen tagande ɲamana de. Nabure, tagande. Ama nabure ɲigana. Wa thalitha. Sabu sikkandi be nabure. A ga ɲana sabu ŋa naburen ga na sabatini seren maxa, naburen ga na harame ŋa na. Ken daga juyen xalisi ɲa kita. Sarasin xalisi. Dorokun xalisi. Ke bamayi. Harame ɲani yo. Sorin konti bonde do kebe gari. Sore ya dan dagana. A ga gabo a ni baraken tayi. Tappale ɲani. Wandi xalle ɲani. Nabure su ga ni harame ɲayi. A ga ma sabati an kitten da maxa nju. Warabe yani. Sabu naxa tandi. Nabure nga ta sabati kitten no. Adamul baraka, barake ganta seren pi ɲaxo. Bo sere barake ganta pi ɲaxo ni. An po ho anta sabati. An nabure. Soron konti barakinte me xatanto ɲa foni. Wa khamisan, sabu karagandi, nabure nga ta sabati ni seren maxa, a ha kitta, anta tokka maxa, yaxarun jarabi. Ange nga na ti yaxarin jiri so nga na wori, an na ken tirindi téléphone numéro nga. An ga sunu ndele. Yaxarun ga sebe taxundi potindi, kempay mende. Naburu mundano. Hey. Biti gumu. Yaxarun ga sebe taxundi potindi, Allah me ana haqqen. Soferunu, yaxarun ga sebe taxundi potindi, Allah me ana haqqen. Tagandano, kan tagandano, yaxarun ga sebe taxundi potindi, Allah me ana haqqen. An ga ra hanna burun kun nan to gamma ga tan, an tan pata wandi yaxaru. Ken do junubu ken da ra kara yede. Yaxaru ye gono wadi maxa se kuntan kotte ke munda. An na buruku. I hay wuttan maxa. I ni sampa, an na taxu potin. Siri su kitten ga yaxarin bi ɲadi. An na burenta sabatin. Ɲa ko non. Wa samina, sabu segundi, adamul iqtisadi. Sere be ganta économie dabarini. An na buru sabatini kammo. Na du maxa ban xor, a ga ma kori portable a xote su ga na bugu, inda ga xobo. Montoro xote su ga na bugu, inda ga xobo. An na mugu de. Barlaxa xote su na du maxa ban xora xuta. So ni wona ko duna, dunya sambay nan tangoren. An xa sunun to kamma ga kendiya. I bonna. Wa tasi'an. Sabu kabundi seren xa sunun to kamma ga soron toɲa ngunde. Sere be ga na soro ɲa toɲa. Goli ɲanka sefunu kudi xawara. Soron toɲa. I go golle monon. I go lenu nun naxasi. I ka humeta. Xalisi ken ta barakina telleya. Wa ashiran. Hi tammundi xasinu ngana sabatini sere maxa, tammunu ngana gabanga. E tammunu ngana gabanga, kenke xalisi la to kamma ga kamma ko tammalle mo ngi wutan maxa. Sabu tana be ga ɲana sabu nga seren xasinu nga ta to kamma ga. Sere ga na gan xasinu payini anta seda. Anta to kamma ga. Sabu tana be ga ɲana an xasinu nga to kamma ga. Allah ga na ngar jaga yaxarin xalisi ga na xore. Ana mugu de. Walla haba tugunne. Walla gide wankane. Ga sanga nan xalisi nundi. An xalisi nta fayni. Wa sani nga hillani be konna ngati an negale ɲaxare be arna ɲa yaxu xana arna sabatera di. Insha Allah. Sita xaran dabari. An na duwa. O ga duwa kapanga. An na tuge Allah kamma a butu xore ke. Allah ga na duge na ho bakkaya. Surtout anta ti wa munda. Wa su'alu sadis. Keni kesu woti mundinga. I haba ŋosi a ga wati nanti ga na fati ni buru dingira yigo i debenni. I ni buru i debenni. A xusa daga fati kaptalinga. Kirisun kandi na buru kaptali ke geta. I da maxari i debe ke jina buruno. A hani ga wositi ke ɲayi. Mane ke nga ho torno. Ko i ga da wasilla ga na girni aljawabu. Wona ti jabe nga. رحم الله والدكم برحمته الواسعة. Ay na hinne ga faba keti, Allah hinne yurwante. Ado muslimin purenju wasaniya. Ga illa ni be konno, fofo nta ken, har banan ta ken. Ho hon ta ga ken, parce que sharia ndura muri ho su ndaye. Sere mburu dore, kari mburu dore, kari mburu dore. ليس فيه مقصود شرعي. Sharia maxa sari sunta kedi. C'est vrai que na huren ŋo singirni an danagana. Xa kenni wosi be mun na nga huren da. Iyo. Seren ŋo sigana kara. Kam xana hijun xalisin bogi na burandi. Xara ke timmandi. A wo sigana kara. Xana ke xalisi kini miskinu ŋa fuqaru. Xara ke timmandi. A wo sigana kara, i dan ke siyigo, xana ɲa fi sabilillahi, xara ke timmandi. A wo sigana kara, i dan ke ka, xana ɲa waqfunga, xara ke timmandi. Baraje ɲana na kudi xa maxa kuma kuwa. Xa nanti gana kara xa di buru dore. Duramun na nta fure ke da kendi wo. Ɲiɲe ke dingiran cumbana burran xibare. Ke digan xoto gollu kunan ciro an xoto. Hari gana sere be buru Makka, شرفها الله، زادها الله شرفا وعزة وكرامة، وحرسها الله وعلماءها وولاة أمورها ورجال أمنها وطلابها وضيوفها. Hari be gana fati Makka, i gana sallanga Alkaaba wure, i ga dan buru. Killenga ma siro ga hujumba. Sere ga na ri fato maxa yere, killenga siro alhamdulillah, walla moxo ɲeme. Duran po honta xa yere. Yo, peut-être xina huren buru ke dingira yi. Xo yogonu hure ga ma kori, yogonu ga ma kori, xadi buru i kari hulana kara, xadi buru kina kara, xadi buru i ma kara, xadi buru. A ga ni xa debendi, xa na xa fami muru me kamma, kudo jurande moxo nane waxada. Ma kende, xa kende hoho duran hana fure key. Sere gana fure wo si girindi ti key, maxa simma xo anda fure ke toro, maxa simma anda kuma baraje xayi. والسؤال السابع. Ken question ɲerundinŋa. Sere gana fati wasa kan kambe ŋara ke, kanŋen kambe, kan kambe ŋara kendi. A wada gana na kan ku bogati bakara kendi ini xeba. Walla mi naro kan ke burno الجواب. O na ti jabe ŋa نعم. A wada gana kan kambo ku ini bogu fure la kendi. لأن تركها مع الميت إضاعة للمال وهو منهي عنه شرعا. Bona kankanben toxo fure laxe ŋa na da buru, xalisi monondi ɲani ken ŋa. Annabi xa do kaba, sariya no kaba, o na xalisi monondi. O ni bakka fure ke raxendi, o na kahu xenŋa. I na xe. Fuqahawu ɲogonu watini, gella ganani bi sharti, a ganani o ganta sondon bunaxunu ti fure ke. A gani kanŋu kubba, kankanbo kubba gande fure ke raxendi. A ganta hatajini golli xorey, opération maxu do, mo gana digiɲancu kara. O na famuni gella gana ke ɲagayi su, o na walla, a do kanŋe ke na buri, fuqahawu ɲogonu ra ke ko. Fuqahawu ɲogonu kumma ke ko de, i kunti kanŋe ɲaganay furenŋa, nabure ɲaganay furenŋa, o maxa do nabure ke buru. O na nabure ke bagandini fure ke diya. Malikan ko na ke a kamma, قال جابر رحمه الله، وبخر عن مال كثر وإن بيمين وشاهد. قال جابر wara gana o na huren noxo mboxo. An ga taxen banni ke ya. Na huren noxo muma mboxo. Fure gana kanŋe toni. A da kanŋun toni. قال جابر a da gona noxo mboxo. O na kanŋun bagandi. Ke noxo boxonde sasa. Ke hay sundu munu a guɲay ti furenŋa. Kirsu ɲa konno kembire yere, xanda ke ɲere konno fiqhi ke. I na ti yaxare gowani, baba ɲa konno da. الله يرحمه. Na ti yaxare gowani, kanŋin gabe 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 ɲana maxa. An da famu ba. Ama lemme toxo. Kita da xoni soronni, wandi soronni kanŋe ke raga na xe. A da kanŋu ku wutu, a daga tagay gon cakatu. Nanti kanŋu ku, a ni su kutu, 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 kutu i da. A di su kutu, kutu a da ŋani, a da tagaye lisuwa, a di su toni. Ma di juri me ke da bandatu, na si ma ta di kutu, kutu, a kusa fati. A fati halle ke ta, i da kompen cu hayi. I ma ho hore. I ti ke banna hore. Xorama kanŋun xa toni ko. Taga yigo yigo ti hawa. I ke ma seda gi tonno de. Xa. A di kanŋun kiɲi ke. Nanti ni kutu kutu. I ta di toniya. A xorna hay ko. A wara gana ba o na huren noxon boxo ba. Xisi ko xise gille, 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 gille korno yere. Xise ke noxo yogo nta famini siri. Nanti ga daga si xallu hay dañi قال جابر وبخر عن مال كثر وإن بيمين وشاهد. Keta ken xisa sahaba, ama sahaba, قال جابر hure gana nabure toni. A daga o na noxon boxo, nabure ke o na bagandi. An ga tu noxo boxonde yani ba, toxon kadi, walla na kanŋe, walla na kambe boxoti yani. A daga o na kan kambe mbogu hure laxen noxondi o na xe, o maxa da buru, naburu mbodonde ɲa. Hure gana xalisini toni, a daga o na noxon boxo, o na xalisi ku bagandi o ni xe, والسؤال الثامن. Ke a ke si wo segundinŋa. A wara gana ba seren na sadaxa mbagandi, an na surutanu ŋa niya kapandu i barajen. An ba ni an da xalisi ke bagandi, an ba ni an da sadaxa mbagandi, an na soro ŋa niya kapandu i sadaxa ke barajen di. Ali jawa a wara gana buru, a turu nan daga. Dalile be ga yi hadise ŋa ti, إنما الأعمال بالنيات. Annabi jaabi gollu na ti anniye ɲa yi. An ɲa nda sadaxa bagandi. A ɲa xalisiya ba. A ɲa yiramuwa ba. A ɲa yige howa ba. A ga na ŋa da baraje ŋanniya an ɲimme bane ya da. Baraje ŋanna arna raga. A ga na ŋa da baraje ŋanniya an ɲimme do soro yogonu wa da. Barajen ŋa xa su da a ri na raga. A ga na n ga ra barajen ŋa ni ya sere baane ya da. N baga da ke xalisi bagandi n ga ra sadaxa, n da sadaxi n paba da, n da ŋaniye, n da barajen ŋaniya n paba da. Fofo n da ke su yi. A da ŋaniye ke ya maxa ta. Wa su'alu ta'thir. Ke ay ke su kabundi. A ti da yaxare ɲamunno sino naxati i rigi. Walhamdulillah. Sino ku sikki. Français nu ga na konno, tout va bien. I da na xalliŋeni buru hoho. Ku ga sulagaru wa ɲi yaxare ŋa pare kacce ncaxi segendi. A ga tini ken taxa yaxun. In taxa yaxundi lew. Xa xuri da nanti soro buru ɲa lawure. I da di waw munno way. I wa yaxare ke munna de. Yaxu ke maxa bogu. Surtout i kuyi ŋa nga duwa ŋi da. Kuyu ke da ɲa xo i ga daga xaramoxo Ismaila banŋe, xara Ismaila banŋe Bakkeli xojendi, rahimahullah, arna hinne modin. I ga ro xojendi, i ti xara Ismaila ndano. Kuyu ke di dangi rini o ku sagata yere, i di kittun kinoyi, o di kittun laga o duwi da. Ke di ga tina kono da ŋani, nanti Alla da ke kuyu koya, o na duwi da. Mbata walun xa be gani, i da hona hiye buru. Al jawab. Wala tallangani jabe ŋa. Arnan pinun ne wondi. Na newe ɲango danda. Sere ken da du kuyindini koy, kuyu gilli Alla. Yaxare be anga murunu a ga dunge a ga yonga a ga lahi balla. Alla ga tu nanti xanuyen de nanda yaxu ke xer ke yaxu xeeri ŋay, ya Rabbi. Arna sondo men cagandi kattan. Na xanuye raxana xana maxa gemme raxana. Na saxiraxu na raxana xana jida raxana. Wa thani. Ga ila ni be ko nanga tan kuy xara Ismaila be arna hinna arna yam pamaxa. Ado silami horenju lew. Anga tan kuyu kubenuwa. Arawa ɲana an kuyiya. Arawa ɲana ga duran kuyu heti key. Ko anga muku keta tusuru nga duwa nga soronda. Anna kusa kuyi nga duwa nga. Ken xa arawa ɲa bo harama remme. Na honto xa. Alhamdulillah. Nan toxo fonkon no tusu, nan toxo hon dabarni tusu, nan toxo hon muku tusu. Allah wa kuyne. Tusu xana muku yoga duwanga. Arna hajunun cu jara. Sere be gana kuyoyi, nan toxo duwangeda. Ara wa ɲini, an paga kuyoyi ya tonŋu ɲani. Ara wa ɲini duran kuyu heti, anga ngaba duwangen mukoy buru ya ɲita. Allah na kusan kuyu noyi. Bo serenga ngaba hoho ɲana ngana kuyu kenga. Tuwano ma kempe ti kuyu, kempe ti kuyu kundun kundunga. Bo Allah wa ken ŋalla, ane hay pos, amma ri serenga, a misale mbay sasa, yaxare be anga murunu. Yaxare be gada murunu nenga me. An gana kuy nan danna ke ɲaxare gida, en danna ke ɲa golle mbay me. An da ke ɲa golle mbay me. Nge gana kuy sasa, nga saka sere karanga, bo nga xenxen. Masha Allah, la quwwata illa billah. A gaban kusiye mugu nga kuyi nga tini, ke si hana be ga yere sasa, anga ti kuyi heti ke. Nga ngaba kebe konno, amari kembire ganni hoye, xa xo nga nari, e xandar ga qurbandi, boli bunu nga nari gane sakka, fonu kuyiniya, jippo, nanu ku, inda yi xata, inda yi xatana, ina kuta kulli ga musagan. Ara wa ɲini kuyu ɲani kati Allah gara, yelli arna kuyu ke hasar keriya. Naam. Wa su'alu li ashiru ke ani ke so tammundinga. Sere ɲan fati maxa golliranga, misima Europe wani. I ga golle noxondi a na kama nga fati. I kunga jamane be, lada be gana ɲa, sere be gana fati, goli ɲankanga. Ile ta, gammin ko nati manja kunda. Ile tanna wuttuwa, fure ke be ga fati, sere suga maxa a yaqqe, a remmu, a sarano, a gidan ɲugu, a gidan ɲaxaru, i na xalisi ɲa kini be suwa. Inta xasi ke su dengene taba, i nanti xana saxandi de. I na hoho xalle ɲa xeyni, ti a toxonŋa. A yaqqen xalle, i na ken duran xeyti yaqqen toxo. Axini ku hoho xalle, i na duran xeyti a toxo. Axi yaxarun do, an ga ti kuna taxandi, kunta sini nanti axi gona, ya, i gona yaxaru hil taxewtu. Yo kete kuran ke taxandi moxo kundu sasa. Ke sire be ga fati kundu sasa. Ni tanda xalis ke wutuna taxandi katta soron. Na besu xallen ke kattay a duran toxonŋa. Yugu sanga taxandi nege toxo kundu a ke taba besu ni xallen ŋutu ba. Ma ayi, il faut i na hoho xallen ŋuta maxa i ni ɲaxati me di, mojunu nari taxandi, taxandi ni kurumba. Al jawab. O na ti jabe ŋa, arna hinne ga axe be ga fati golira ke. Na do Allah na xa ŋemundi nan pinna do silami ronju wa thaniya, nga hillandi be ko nan ke tirindinde, masaxe nga ke jabetu. Ke, nga kanne gelli nga ma English xanne, nan je nga ngelen xanne ko nga tin I don't know. Nta ke jaabi tu. Finu filli ya faga sigi ɲaxo ŋa yere. Fo fana, an ti na xo nanti a hankayi, xoron kusa hi ke toxo kundu be su ni xalle ŋutu. O ke nabure giri nasaranu kuwayi. Ke hay goy kuɲa ga da kini. Furen jawangu. Xefe. Xoyi ga, hure ke yaxarin panantu ga do litini moxo xore. An ti da xo ke nanti, a hankay, on kusa toxi moxondi. Kingana yille karabaren payini. Hara ga na i kunga da hoho xallen toxon caha kamana xeyirini. Nabure ke kitati ko sabunga. Nda kitati fure ke ya sabunga. Be ga na ɲa ganta, be a ga na i ke ganta a gole ɲanga, xa gole ɲanga gedi. I wa xalisi berna soronga. Yeron kunna hay bita ngari ɲaxo. Ado, i kunga na i hoho xalle merne, i gundo ya garu, i ni ɲerondini. An ke siwo ke, ya Allahumma, ku naburu toxi moxo ɲadi ba, wona hoho xalle ŋutta maxa, wona taxandi taxandi kurumba, nta ketu. Ke jaben timma. Ni nga na ri jagandi, walla na tirindindi. Wa su'alu li hadi asharat. Ke siwo 11ndi. Sere ɲalli bangena enveloppe nkiniya. Xalisinu ngaji nanti intigitiya. Alla o Alla, a kama mi konti, i ke xa mi konti. A ga di kiniya moxo be jo, i di mulli caxundi ke moxo wadi. Ma daga halle kanga ga di téléphone, i nanti yo, i ga da enveloppe be kinanga. Kamo segi euro wana 800 euro, anni kinni karisa. A ti i ti awa. I daga enveloppe konti ke da kamo kargi euro wa ɲadi. A manke ti kamo sikki euro. A kamanti a ya i ke do Alla naxa, i da kamo segi euro warati. Ke bani xati ke xa do Alla naxa. An ga di kiniya moxo be di saxundi kundu ɲayi. I ma katiya, i do Alla naxa, i ga katiya sasa kundu, i da kamo kargi euro wa ɲidi, kamo segi euro i ma ke ɲidi. A ti wacca. Sariyan kara. Ba haga mangeti kamo sikkiya. A ga da xasinun xalihi kebe sariyan kara ku tuganden ni yayi ba. Mi tuganden tiya. Al jawabu. O na ti jabe nga yere. A ga su farati. An ken farati, xalisi gumen farati. Nta xa to ga da xasoro hilli ko xan farati siri. An xawa ga da xasinun kina ngani jata. Gella ke nga na mungu, hay dunte nga xu njonginan kembe xanne, hay confiance njonginan kembe xanne, an ke nati awa, nugoni konti ko. Yeri sonin ko mati yeti xalisi an toxo, a ti xalisi. I tan jammu a ti nin konti. A na konti an payi a hay. Ke ya xera no ngani. Amma famu a gari, a ke ɲi xawa na tiniya, ku xa sura gi dangani de, sigoni konti. Gella gami ko an ke nati hine, i konti kattan billa gi kinniya. A xa su farati. Wa thaniyan. Nga hillandi be konnanda. الظاهر أنك لا تضمن. Normalement, sariya la xe. An ke nta xasi ke tugana. A ga di xali hanken be kundu sasa. A tuganten tanga. Manni ngara kenko, لأنك أمين. Bo dunte nge ɲaana nga. Sere ga daga ho xali hanga. A saxa nga de. An ga na saxu sere ho ga na bono ke maxa. A ga na tugana. Il faut an xura nan ta taxadiya. Xa ga ma taxadi. Allan kiiti a ga na ri a kasare. Sariya ngumuntiniya an ta tugana kontan nan daga xali hay nda ɲan caxay. Nji ga na xalisi xali ha an bari kamare sasa Demba Kunda kurumba o kara. Duna su da a dul dinga wongo. Min ga ni xali ha abi o gida walla o nega. Mamur man ben. Nan dugu xasu raginda. Ma saxaya. Mbaga saxaya men. Ku nga na perdi. Allahu akbar. Ngilo ngay tayi ba France, muro sine gey. Nga sini avion ɲama. Kemire sampa pe ɲani nga. Na sura kuma ga akpajo. Iga nin tuga, na xasini kuriti ni kini avion nga, na tani taxundi. Masha Allah, la quwwata illa billah. Ko da yigo, ndo xasun tuga do moma, ni kinnaye. Nin fere bogadi, ala kutun taxundi. Mpajun kiɲe xasini ku intani jate haqqe be gano. Iman keti kame wujunu. Anti duna giri. Nanti Mamadou Mambe na rin xalisi ɲiga. An na ken kono koda duna noxondi Gambia, Faransi, i ga sakkay. Mamadou Man Bendari n xalisi ɲi ga di, a taxun xasinun di. Ayi. An daga na ken ko i tu ɲaana. A xa xullen ŋi n ke xa da kat. Nanti konti be gi n ke maxa, a man kete kame wujune. A ti modi ay. Awa. Enti Allah. Allah binu ŋa maxa de. Kota ba na den xiri. He, a ti modi an na bi maxa. Andi gariya kote wagi li golliranga. I gu siro i manto ŋibandi. I da manto ke bora. I da ga jongi balankara noxondi. I mungu i mi kahu an xalisinun ŋa. I ga ɲi manto ke wutu, i ga daga na wanxene, i ga wara kamma, i ti ku xasinu xa. I ku san toxon jahande, nti wallahi jagana mangara me, ma kundu, nti xanda, bito sikin cube ken giɲinŋa. Bawo nti Allah, n ku xasinu ga na wari, nte ku anda bito sikki. Yo, xa maxa daga ti xadi, est-ce que nge amade mitini, o maxa kune ɲongi, ɲaxa i ga dumbu xa. Ɲaxa yan dumbu de. Dun tenge ho ga na sanka maxa, anta tugana. Wa thaniyan, ma dallen ga na ri nanta a taxa diya de. Wa thaniyan, sabu hillandi be nga ti xalisi ke tuganden tanga. Li annaka muhsinun, an ken baga da hisire ɲa dabari ke dangani kundu. N xasinu laginda. Geta kama masirowa. Gema na tugana. Awa Allah ti ma adal muhsinina min sabili. Hisiri ɲaŋano, junubun diya. An ga daga an xalisin xaliha serey. Nantani taxundanda. Gema na tugana. An da tugana. An da tugana kita kama n faga sirowa. Xasinu ku gana sanko ken maxa, dalile mari, nanta taxidiya, sariyantini anti tugana. Bo hisiri ɲaŋana ɲani, hisiri ɲaŋana, o maxa tugati hiburanda toranga. Wa thalitha, sabu sikkandi be ngati xasinu ku tuganden tanga. Bo xalisi kume ke farati konta maxi jate. An ga du taxana ke, nti xasuro hilli, nti xasuro hilli su farati, sere be ga farati sirin tatu. Xasi kume ke an farati, bo, a ken farati ke, a ken farati ke hagara kantan kara yere. A ga ni ku xasinu, a ga ni kilenga ko tabe, xa ga di jate, an na mugu de, xalasi, o ci nan na tuga. Xa mi jate, an ke mi jate, a mi jate an da. A yan farati, tuganden tanga de sariyan karan, warabi a. Hina xa tandi be, nga ci tuganden tanga, li adami li bayyina. A ma dalili riti. A ga ken xa hay mudda'iya. Soro yilli ga na me kuta. Keti nda ke a kinanga. Keti ay. Walla keti ɲa honi ke portable keti ay. An ke mbe ga digamu de. A ɲana here ɲana seda nga kona ɲigo seda. Gelli yaxare ga ni Kartumu kona seda. A ga ɲi xasinu nginna nga sere tawe ba. A ga di konti me o saka nati sere tawe. Digame ken xola tan ni kiya yangara kebe tirindi sasa sariyan kara, xalisi ke tuganden tanga. Sariyan kara de, a tuganden tanga, a yan farati, a mi xasinin konti, a ma tanni konti, duntenge ɲananga, a ga maxa saxanga, anti xasinun xali hananga, an da hisire ɲa dabara da, an da xasinun laga da, a ma ɲan tugana, a ga na bona maxa an ta tugana. Sere wo sere, an ga nan xalisinun xali ha sere, a ga jira ganda ti Allah, i ga na bona maxa, a ma tewu, fayana ɲalle a kompenga, i da baga sinun cu fay, arno kisi, imbe ɲallo, i da baga sinun cu fay, arno kisi, a da yan xasinu bagandi bankinga, a di wa katta kara, i daga xenay, i da xasinu ŋuta maxa, kopporo lembotonde, a ma wa jabay a na tuga sariyan kara. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم.